lagi ada di rumah, aku ada sedikit cerita nih bun. Akhir-akhir ini anak aku tuh doyan banget makanan es krim manis-manis, terus juga makanan yang berminyak-minyak gitu. Aduh, efeknya tuh ya bun, anak aku tuh jadi batuk seperti guru-guru gitu ya bun. Sedih banget gak sih kalau jadi bunda. Sempet ya aku itu cari obat-obat herbal untuk anak aku, yang cocok itu apa. Dan akhirnya aku direkomendasiin sama temen aku bun. Apa coba? Madu Fluba Anaba. Dan penasaran dong aku langsung menuju Instagram @fluba.id. Di Instagram aku langsung check out di situ. Dan juga kalau misalkan bunda mau beli di TikTok juga bisa di akun @flubaanaba.id. Madu Fluba Anaba ini dapat diminum langsung ya bunda, atau untuk anak bunda yang tidak suka minum madu secara langsung bisa dicampurkan dengan air hangat ya bundaku. Ini dia anak aku seneng banget minum madu dari Fluba Anaba. Rasanya yang peppermint yang mantap dan dapat melegakan tenggorokan juga. Batuknya yang grog-grog pun jadi terhempas loh bun.